satu-satunyo. Satu. Satu. Duo. Bum. Ko tadi. Putarannyo. Ambiak langsuang sajo. Oke, satu. Bum. Oke. Petek mentang jatuah. Matoari tarang dah lah. Oke. Satu. Wah. Satu. Oke, kalau pingin difatalin ko. Bum. Oke. Oke. Satu. Duo. Pum. Ko posisi mamatahan tangannyo. Ditungguan ka badannyo. Bisa dipahami? Kalau pingin mamatahan situ, tinggal angkek sini ko. Yang di bawah. Taraso tadi? Eh. Lah, iko patah, baru iko kamari. Pum. Oke, ko.